La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Diosmanta hamuq sunqumanta pani wawqi musyay Dios taytapa atiyninta musyay chaypi sunqumanta qapariy chaypi sunqumanta atiy atiy atiymi Diosmanta hamuq atiy atiy atiymi Diosmanta hamuq musyachkaniña Diospa atiyninta musyachkaniña Diospa atiyninta. Aleluya, gloria a Dios. Dios taytam hukun chay atiyta paniykuna wawqiykuna. Amén chaynaqa wawqiypiw pasaykamuy ñawpaqman himnokunawan wichayman. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesucristo. Kuyasqa wawqi pani. Dios taytapa sutinpi rimakaykamaykichik, kay tutapi allin tuta kachun nispa. Gloria a Dios. Y chaynalla rimakuykuni sierva Estir Castillo, kaypi gloria a Dios. Y chaynallataq haykam red social qhawakamuqkunata rimakuykuni. Gloria a Dios, alabay wawqi pani, yupaychay Dios taytanchikta. Gloria a Dios. Alabado, gloria a Jesucristo. Mana nuqa puntaykipi sayanaypin wawqi pani kani, tullu chukchukun, gloria a Dios, aleluya. Pero qhawasqaqa facilla, ¿no? Gloria a Dios, aleluya. Santo, gloria, alabanza, gloria Señor. Chay kusikuyllawan invitamos aykichik kay himno takisunchik wawqi pani. Pachak isqun pachak, gloria a Dios, 183, gloria a Dios. Alabado Cristo, gloria a la gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Tariruspaqa amén nispa wawqi pani. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Alabado Cristo. Tarirunchik wawqi pani. Dios taytallay, qamllam kanki nuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios taytallay, qamllam kanki nuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Sumaqllana ikririmuq pastokunapi ñuqallaytaqa samaykachiwanki. Ñuqataqa pusawanki yakukunapa sumaq hawkalla samanarayku. Dios taytallay, qamllam kanki nuqallaypa michiqnillayqa. nispa. Ñuqallaytaqa kallpanchaykuwanki prometillawasqaykiman hinaraq niyki allin ñanninta pusakullawanki. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Tutay tutay wayqupina purillaspaypas manam riki manchakuninachu. Ñuqawanqa kikiraq kasqaykirayku manapunina manchakuninachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Tutay tutay wayqupina purillaspaypas manañam riki manchakuninachu. Ñuqawanqa kikiraq kasqaykirayku manapunina manchakuninachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Dios Taytallay, qamllam kanki ñuqallaypa michiqnillayqa. Manam imapas pisiwanqañachu. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Jesucristo, aleluya. Gloria, alabanza, Señor, gloria a Dios. Aleluya, wawqi alaba Dios Taytanchikta, gloria a Jesucristo. Mananam ni pita manchakunchikchu kananqa wawqi gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynalla invitamaykichik wawqi 132, gloria a Dios. Napaykaman, gloria una vez chinkaron, gloria a Jesucristo. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Dios nillaymi, taytallaymi, sapa punchaw rimariwan. Qhipallanta qatinaypaq munasqayta ruranaypaq. Qhipallanta qatinaypaq munasqanta ruranaypaq. Señorllaymi, salvallaymi, tuta punchaw waqaychawan. Señorllaymi, salvallaymi, tuta punchaw waqaychawan. Chaymi taytaymanta mañapuway. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisqayki. Jesusllaymi, Yayallaymi, taytaymanta mañapuway. Jesusllaymi, Yayallaymi, taytaymanta mañapuway. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Iñiynillay wiñananpaq, sunqullaypas kawsananpaq. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Allpamanta unanchani, mitumanta ruraykuni. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisayki. Llakisqapas kusisqapas wiñaypaqmi qatisayki. Aleluya, Señor. Haykata wawqipani, llakisqapas, nanaywanpas. Wiñaypaqmi taytay qatisayki, ama kachaykuwaychu ni. Gloria, alabanza, Señor. Gracias, taytay, gracias. Gloria a Dios. Kaykamalla wawqipani ñuqawan. Wawqinchik Saúl puntaman, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunki wawqi Valentín. Gloria a Dios, chaynaqa sayarikusunchik paniykuna wawqiykuna. Gloria a Dios. Sumaq alabanzakuna paniykuna wawqiykuna. Gloria a Dios, kayta nimusqaykichik. Ay, gloria a Dios, haykapam kachkan iminarionchik, llapanchikpachu. Iminariopa qipa tukupayninpi kachkan huk testimonio. Pipa testimoniontaq? Ñawincharankichik, ima nichkan sutin? Imam sutin? Pay. Florencio Segura. Florencio Segura. Chaypi wasichaykiman kutiykuspaykichik ñawinchaykunkichik paniykuna wawqiykuna. Ama kunal liychichu kutispaykichik, ¿no? ¿Sabes? Porque imayna enemigos kayta? Porque chay kachkan huk testimonio y castellano himnokunapi kachkan, chaypipas kachkan sapa himno paniykuna, sapa himno castellanopi kachkan himnokuna, chaypapas kachkan huk testimonio. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Kachkan chaypi huk testimonio llapa qillqaqkunapa sutin kachkan huk cántico paniykuna wawqiykuna. Sublime gracia, nisqa solamente kay nisqaykichik. Sublime gracia kachkan castellanopi. Chaytam ruwarqa huk runa, esclavokuna rantiq runakuna. Chaymi qillqarqa. Hinaspansi pay chayta componisqa chay bote risqankus chay yakupi undikuchkatin. Chayta pay takispa hinatinsi Tayta Dios salvaykuman kasqa. Testimonio. Amén. Y chay, gloria a Dios, chay himno takisqanchik paniykuna, wawqinchik ñaqa takirun, chaypas kachkan Florencio Segura nisqan. ¿Sabes pay runa maymantataq? Wak Andahuaylaspi naciq karqa. Llaqta masinchik. Kichawriyaq masinchik. Chay himnotam paniykuna wawqiykuna casi mayoría o casi todo denominaciones wak Sierra lawpi takinku. Llapallan denominacionkuna, qamkuna yachanki pikuna kasqanchik. Por respeto mana enumeramusaqchu, qamkuna yachankichikmi. Casi llapankum takinku paniykuna wawqiykuna. Y ñuqanchikpas takinchik. Chay runam karqa Tayta Diospa utilizasqan. Chaymi takitin paniykuna takitinchik Tayta Diospa presencianta sientinchik paniy wawqiy. Sunqumanta takinki hasta Tayta Diospa Espiritun wichimun paniy wawqiy. Manam emocionchu. Wakinninkum ninku emocionmi nispa. Emocionakuchkan manam. Mapas sumaqta mañaykuspayki takiykuy paniy cualquierata. Cualquiera himnota. Tayta Diospa qillqanmanta ruwasqa kachkan. Chaymi sunquykita tukan pani, manam emocionchu. Sino que Tayta Diospa Espiritunmi chay runata Florencio nisqanta utilizarqa qillqananpaq. Manam angelchu riki, sino que Tayta Diosmi runata utilizarqa. Amén. Chaynaqa panillay Santa pasaykamuy corokunawan takiykachiwayku. Gloria a Dios, chaynaqa wichayman paniykuna wawqiykuna Tayta Dios servikuypi. Amén. Chaynaqa takiykachiwasunchik hermananchik Santa pasaykamuy panillay. Gloria a Dios, gracias Taytay, gracias Papallay. Agradecikuykim Papay kay bendicionllaykimanta Dios Taytallay. Aleluya. Yanapaykuway Taytay. Amén. Turiykuna, ñañaykuna, Dios Taytanchikpa sumaq sutinpi saludakuykichik kay tardipi. Gloria a Dios. Aleluya. Chaynallataq saludakuni sirvanchik Esther Castillotapas. Gloria a Jesús. Chaynallataq saludakuni kay redes sociales ukuntakama qawakamuchkan turinchikkuna, ñañanchikkuna. Gloria a Dios. Aleluya. Turiy ñañay kay tardipi Dios Taytanchik huñuykuwanchik ima sumaqmi kay sumaq wasinpi. Gloria a Jesús. Aleluya. Quizaya turiy ñañay tardillañapas chayaramuranki chaypi ñawichaykita qimchiykuy tumpallate orakuykusunchik taksallapi. Gloria a Dios. Dios Taytanchik yupaychaykunanchikpaq. Gloria a Jesús. Aleluya. Gracias Taytallay, gracias Papallay, kay wawaykikunata papay yapamanta huñuykuwankiku. Kay sumaq wasikipi Taytay, gracias. Ima sumaqmi qamqa kanki, Señor. Kuyakuqmi qamqa kanki, Dios Taytallay, gracias. Qanmi turiyta, ñañayta, papay chayarachimunki, Señor, qanmi riqsinki. Ima sasachakuyniyuq chayaramusqanta, Dios Taytallay, kay uraspi papay qayllaykipi tarikuniku. Qamya papay chaskiykuwayku ama hina kaspa, Señor, aleluya. Kaypim papay qamqa muyuriykuchkanki, Señor, aleluya. Alabanzaykuta chaskiykuwayku, Dios Taytallay, misericordioso Padre. Gracias, Señor, aleluya. Aleluya. Amén, turikuna, ñañaykuna, yachasqanchik urukunallawan Dios Taytanchik yupaychaykusunchik. Aykamamuranchik alapaq Dios Taytanchik yupaychaq, gloria a Dios, aleluya. Aleluya, gloria a Jesús. Qillqaykiqa Dios Taytay milmantapas mas miski hawkayaytam quwan yuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay milmantapas mas miski hawkayaytam quwan yuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Kay pachapi. Gracias, Taytay, qamman kachun. Gracias, Señor, aleluya. Amén, turiykuna, ñañaykuna, ñuqawanqa kaykamalla. Hermanonchikwan puntaman, gloria a Dios, aleluya. Gracias, panillay Santa. Chaynaqa sunqunchikta preparasunchik paniykuna, wawqiykuna. Chaypi makichaykita altoman huqariy. Aleluya. Aprovechasunchik kay tiempota. Taytanchik, gloria a Dios. Sirvanchikta utilizananpaq. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Huktawanmi hamuniku taytay qampa makikiman. Gracias Dios nillay, gracias. Huktawan. Taytay yupaychaykikum almaykuwan. Munaychakuy Dios nillay, munaychakuy. Aleluya. Hatunmi kanki ni wawqi pani. Yaykusun paypa qayllanman. Pipa mana kanchu probleman. Pipa mana kanchu llakikuynin. Kachkanchik chaypa chawpinpi. Paypa makinman churasunchik. Imam kachkan sunqunchikpi chayta churasun makinman. Taytay yanapaway. Taytay wischuy saqrata, wischuy mana allinta, makikita churay nispa. Aleluya. Hatunmi kanki Dios nillay, hatunmi kanki. Hinaspanchik sunqumanta nisunchik, kaypim kachkanki nispa. Aleluya. Gloria a Dios. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypi kachkan Señor ninchik Jesucristo. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Kaypi kachkan Dios ninchik. Kaypi kachkan wawqi pani. Kaypi kachkan muyurichkan. Ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypi kachkanki, kaypi kachkanki. Aleluya. Kaypim kachkan Dios ninchik pani wawqi. Manachu imatapas sientinki. Taytay llapchaykullawan. Sunquyta ruparichiy. Sunquyta ruparichiy wawqi pani. Mozo sipaskuna. Llapallanchik nisunchik. Aleluya. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Iñiywan pani iñiywan. Taytanchik muyurichkan. Kaypim kachkan. Aleluya. Kaypim kachkan. Kaypim kachkan Diosninchik, Taytanchik. Jesucristo. Makinman churakusun sunquman. Kaypim kachkanki. Huk sunqulla. Espirituyki. Aleluya. Aleluya. Espirituykim kaypi apayawachkan. Kaypi kachkan Diosninchik. Chuya Espíritu muyurichkan wawqi pani. Imamanta manchakusunchik. Aleluya, gloria a Dios. Muyuri taytay, muyuri. Dios taytallay, muyuri. Sunquykuta preparay taytay. Sirvaykita utilizay taytay. Atiwan taytay. Señalkunawan, imapas milagrukunawan taytay qillqaykita respalday. Wikchuy mana allinta saqrata. Hukmanrayayta, iskay ayakayta taytay wikchuy. Saqrata wikchuy taytay. Yanapawayku taytay. Ama hina kaspayki. Ama hina kaspayki Dios taytallay. Gracias taytay, gracias. Hatunmi kanki Dios taytallay. Hatunmi kanki. Gracias Dios taytay, gracias. Gracias Señor Dios taytay. Gracias Señor Jesús. Aleluya. Gracias ni chaypi wawqi pani. Ama chay alabanzayki upayachunchu. Hinalla taytay, gracias. Kuyaykim taytay ni wawqi pani. Gracias taytay, gracias. Gracias Dios nillay, gracias. En el nombre de Jesús. Gracias taytallay. Amén. Amén. Dios taytapa llaqtan kusisqa manin paniykuna wawqiykuna. Amén. Gloria a Dios. Ñuqanchikwanña kachkan pastoranchik. Gloria a Dios. Chaynaqa ñuqapaq huk hatun bendición paywan saqiykuy Tayta Diospa qillqanwan. Amén. Pastora ñawpaqman. Gracias. Amén. Hermano Saúl, amén. Gloria a Jesús. Dios taytanchik saminchasunkichik. Dios taytanchik saminchasunkichik. Amén. Llaqta masinchikkunatapas Tayta Dios saminchachun. Visitakunatapas Tayta Dios saminchachun. Waqpi kachkan matrimonio. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi. Tayta Diospa qillqan ñawpaqman riptin. Amén. Gloria a Dios. Saludokunapa chayamuchkan. Sumaqllataña Tayta Diosta yupaycharunchik. Gloria a Jesús. Tayta Dios saminchachun musicales nisqan turinchikkuna, ñañanchikkuna chaypi sumaqta Tayta Diospaq llamkanku. Amén. Ensayanku, takinku allinta. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Saludaykusaq paykunatapa ñuqanchikman saluda apachimuwanchik llaqta masinchikkuna. Ayacucho lawmanta, Huancavelica lawmanta, aleluya, Andahuaylas lawmanta, gloria al Señor Arequipa, gloria a Jesús, amén. Robert Nilo, Tayta Dios saminchasunki, haykam kusikunkichik. Gloria a Dios, gracias. Aleluya, Tayta Dios saminchachun, turinchik Robert Nilo, paypas ñuqanchikwan quechua rimaq, amén. Redes sociales ukupim chay achka kachkanku ñañaykuna. Mana chayamuyta atinkuchu kayman Lima llaqtaman, pero llaqtakunapi kachkan. Aleluya. Paykuna saludota apachimunchik. Ñawpaqman riychik, ñawpaqman riychik nin. Yam alabaychik Tayta Diosta nin, yupaychaychik Tayta Diosta. Aleluya. Paykunapas kusikamunku aklawmanta. Alfredo Devia, Dominga Chino, Arequipa. Payqa siempre, aleluya, fiel. Javier Padilla, Gómez Sullca, Ayacucho, amén. Aleluya. Isabel Miranda Arequipa, Tayta Dios saminchachun Arequipa llaqtata, Ayacucho llaqtata. Gloria Quispe, Ayacuchomanta, Isabel Pacheco, Juan Márquez, Juan Márquez, Colombiamanta, amén, gloria a Dios. Nancy Carrasco, Javier Padilla, Laurena Zuni, amén. Tayta Dios saminchasunkichik, llapaykichikta, kay culto saqir tukuruspaykum qamkunapaq mañakusaqku, Tayta Dios ñawpaqman apasunaykichikpaq, Tayta Dios saminchasunaykichikpaq, amén. Gloria a Dios, aleluya, kichaykusunchik Diosninchikpaq qillqanta. Gloria al Señor. Marcos capítulo 9, 14, 28. Amén. 9, 14, 28. Gloria a Jesús. Kunanmi rimasunchik. Aleluya. Imaynam, gloria a Jesús, Tayta Diospa atiynin chaskisqa kay. Amén. Imaynataqmi mana Tayta Dios atisqan atiynin chaskisqa kay. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Marcos 9, ñachu. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Wakin discipulukunapa kasqanman chayaruspankum paykunapa muyuriyninpi achkallaña runakunata tariykurqaku. Chaypitaqmi Diospa leynin yachachiqkunapas kachkarqaku Jesuspa discipulunkunawan atipanakuspanku. Chaymi Jesusta rikuykuspanku admirasqallaña, aleluya, llapsaspanku rimaykukurqaku. Jesusñataqmi discipulukunata tapurqa, Imanasqataq paykunawan atipanakuchkankichik? nispa. Hinaptinmi runakunapa hukkaqnin nirqa, Yachachikuq, kay churiytam qanman pusamurqani. Payman mana allin espíritu yaykuruptinmi mana rimaq rikurirun. Chaypim chay mana allin espirituqa munarispanqa pampakunaman maypipas wischuykun. Payñataqmi pusuqllataña aqtuspan kirunkunatapas kirichirillaña kachukun. Kirikichiyllaña kachukun. Hinaspam kaskitakun, waqtakun umanta kaylawman waklawman. Discipuluykikunatam chay mana allin espirituta qarqunankupaq nirqani, ichaqa manam atirqakuchu paykunaqa. Jesusñataqmi nirqa, Mana iñiyniyuq runakuna, hayka haykakamataq qamkunawan kasaq? Hayka haykapikamataq aguantasqaykichik? Chay warmata apamuway, nispa. Gloria a Jesús. Mana, Gloria a Jesús, pusaruptinkum chay mana allin espirituqa Jesusta rikuykuspan warmata taspiparuspan pampaman wikapururqa. Hinaptinmi warmañataq warmañataq kuspaykuspan pusuqullataña aqturqa. Jesusñataqmi chay warmapa taytanta nirqa, Hayka watañataq kayna? nispa. Chaymi pay nirqa, Nacesqanmantapacha. Gloria, aleluya. Verso 23. Chaynatañaqmi nirqa Jesús, Sichum creeptiykiqa, haykam creeqtaqa manam imapas sasachu, nispa. Taytallay, Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh.